हेलो फ्रेंड चong norokna hai lamchugo ketal blog o hingke tabo hingke phongni basawoi fresh roknai paikha hingke papa hingke iko bin bai o jaga blackboard o poribla hingke bobono seinam hungjago hinui haino bin babu bono ruik tui tonokha chokna oi iko boka tok tok tong dakai ko hingke angke takpano mamui rok songjaiya ko angka borok yang thangai tongsini ang mamui songnai hingke tabuk noganti o thanai ang tabo hingke tini hingke mui borok chaisinai beram bwtui phungo hingke mui borok rokno thogu hingke tini hingke 150 beram bwtui janai ambaga ang 150 beram bwtui jana bagui helawai paibaika angke tui bo boksai reka tui kutugui phaika hingke ano jaga tab sutui som mosor nai hingke sutui som mosor ma loglogi berma riya hingke siringui ma haisokmani marung sugo amoni bagui loglogi no sutui rwmani loglogi no berma riya hingke marung sugo hingke kutugui tongkha hingke 150 bori kisoni reka ang an banta kupungui tongkha ta sambangui tongkha bantar gana kisa beram batiyo hanai khagna phaimani sammang sing tongmai kiko baris tongkha kisa kisa ko banta beram bati rogor kita belai gotok sugo abono jispano mui barak sangke banta mui tongmanu ma khagna hani ma phaikya moto mo samarung tong bahai ma kache mai koi phayo ko yang te phangsa tongman ben thakarone kupungui jompai kita kupungui ko oro tongo banta te keste ko korate phangsa tongo chakumara bahambai mani ko chakumara bo sokali kaling to kamia phaisa sakha ko bla ekdum thas thas bo sok norom bai mase phung ro ke beram buti rong no thoko go ko kolnaka ngasini ko chakumara hambai mani ni koro thaisa bethai ngai tongkha ko chakumara tai hai ko orai bufang to norong muksek no orai ba kisa khagi telang sinang ke belai orai khenta sarnoi kali kali norom norom maganang naikha sajagya ragi thangani ketese ketese khaka khangnam jungte bo hai kali kali norom norom ka dekhali ka cham sato ko mang to ni kumbar tangkha jaga bo barsa ko bar to nai tha tok ke bar tong halian khom banta sugar nai moi tongkha ni beram buti kari sinai bantari kholobui banta bu moi jikha bahai motomai tongkha ka moi kari risinai hingke ani mui rok kari rekha beram bwtui hingke tabo ang tai mungsa hingke kangrong baja khainai hingke o jaga ang kiting kiting ke helabui sui naka hingke som kisa situi kisa rugui bono baja khainai hingke ani karai o thok bo tungui phaika hingke tabo ang jotono kisonoi eklogi no seri risinai bisi bangthaya ba hingke eklogi no serui kwchak chaksi chaksi ke serina baisinai hingke mo haike cherom cherom ke serina hingke ba thoksugo haile kangrong bazar bo hingke tabo ang mai khurui nakha hingke ang o jaga o ani orai blai nakha hingke o tei baja nakha hingke tak beram bwtui nanai hingke phunga siri siri mui borok rok bai mai machakha hingke fresh nango hai da friends o hingke norok bo da phunga siri siri beram bwtui ba mui borok bai mai chakha hingke fresh nangjak comment khlai sa horbai di hingke angke to makhano fresh nangjago mo haike chakha hingke mai chagana ko norok tini tam tam mui bai mai chabai kha comment khlai sa di norok beram bwtui bisingo tuma beram bwtui bisi thokjak kok sadi angke je kono beram bwtui hingke thokjago da mui borok hingke tejeng jaka hingke phungo hingke mosdeng bo khapijago.
Hingga ang mosting khaili tini haipano baja khainya kata taimung sa hingke hingga bono iko orai belai no hingke siddo khalainya ka norok tak panan channel no subscribe khai kongke subscribe khaina ta pokti hingke video no chajake like khlaina ta pokti hingga tini blog asok jorok tini sinai norok bai haini haite bisa ketal blog bai malai firano.